shiˍ tuˬ leh, ngaˬ hui bon yehˬ le, hk'aˬ laˬ awˬ moˍ kaꞈ saˍ hpaꞈ hawˉ chehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ hk'e ngaˬ hui hk'e awˬ chehˇ ve le. Hk'e k'o saˍ hpaꞈ awˬ hk'aw chi awˬ hk'e chi teˇ ha pa chi awˬ hk'e 24 nyi htaˇ chi awˬ hk'e yaˇ ehˉ htaꞈ dawˇ nawˇ ve, yaˇ ehˉ htaꞈ taˍ uiˍ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hk'e yaˇ ehˉ hpawˇ ve htaꞈ kanˉ k'awꞈ te chehˇ ve le. Hk'e k'o yaˇ ehˉ uiˍ la mvuh la tuˬ, baˆ la tuˬ awˬ pon le. Hk'e k'o ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Liꞈ hpu teˇ tawn faꞈ la gaˇ ve le. Hk'e k'o hk'e nawˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te leh yaˇ maˍ piˇ tuˬ ve, nyi law teˇ law k'o hk'e, shawˉ teˇ ha pa le teˇ nyi htaˇ law k'o miˬguiˬ hk'oˆ a naˍ lonˉ awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o kanˉ chi teˇ maˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ g'a te chehˇ sheˍ ve le. Hk'aˬ hk'e te leh awˬ hk'e, a naˍ chi kaꞈ mehˉ k'ai tuˬ ve chi kaꞈ, hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo le awˬ vuiˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn teˇ maˬ chi hk'e ngaˬ Liꞈ hpu teˇ tawn faꞈ laˇ gaˇ ve le. Bon maˍ ve le, kaˇ naˉ ve hkawꞈ le, kaˇ naˉ hkawꞈ te leh k'awˇ hk'a dehꞈ le. Yaꞈ nyi ngaˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ leuˇ piˇ. Nawˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ maˍ piˇ-oˆ. Yehˬ hk'aw chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, yaꞈ k'aw te toˇ htaˇ maˇ k'oˆ, g'aˇ jehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, kanˉ te chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, maˍ piˇ tcuhˉ taˍ-oꞈ. Nawˬ hui shaˍ tiꞈ g'a tuˬ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui ve laꞈ sheh leh naˍ k'aˍ pui hk'oˆ lo hpeh tsuhꞈ taˍ leh, nawˬ hui ve yehˬ miˉ leh taˍ muiˬ htiꞈ teˇ hpaˍ lo htawˇ bvuhꞈ nehˉ taˍ-oꞈ. Te leh hk'e k'o ngaˬ aˬ htoꞈ ma te chi ve Liꞈ hpu chi teˇ hk'aw htaꞈ leuˆ leh awˬ hk'e, awˬ viˉ nyi htaꞈ taiˍ taˉ la gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e, ngaˬ hui chaw mawˇ hpehꞈ ve teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te maˍ piˇ cawˇ ve le. A yiˇ uiˍ jaˇ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hui teˇ maˬ chi cuˇ yiˍ g'a piˇ cawˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ viˉ nyi laˇ yaˇ laiˉ g'aˇ law k'o hk'e, cuˇ yiˍ jaˇ ve htaꞈ a yiˇ hk'a lehꞈ maˇ teh ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o teˇ maˬ chi awˬ hk'e cuˇ yiˍ g'a ca ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ a yiˇ uiˍ jaˇ ve le. Moˉseˍ htaꞈ G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teh piˇ taˍ ve le, ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ cawˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Maˍ piˇ ve le, te maˍ piˇ ve le, a hk'e le maˍ piˇ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ law mehˍ le, hk'a lehꞈ g'a maˍ piˇ k'oˆ leh le cuˇ caˇ leh, hk'e k'o hk'e ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ daꞈ la tuˬ ve le hk'a lehꞈ maˍ piˇ tehꞈ k'oˆ leh hk'e, 24 nyi htaˇ chi dawˇ nawˇ ve le, yaˇ ehˉ htaꞈ taˍ uiˍ piˇ leh hk'e, yawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ nyi hpehꞈ htaꞈ pa taw le, awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e maˍ laˇ ve hk'e k'o, nyi law teˇ law k'o, a naˍ lonˉ hpehꞈ ve awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui bon yehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ bon lawˬ leh awˬ hk'e le, bon a lawˬ piˇ sheˍ. 2573 hk'awꞈ htaˇ law k'o, miˬguiˬ hk'oˆ chi awˬ hk'e yawˇ hui mawˇ htoꞈ lonˉ tehꞈ ve chi oˇ teˇ hk'awꞈ leh gaˬ laˇ k'o hk'e, a naˍ htaꞈ caˉ daꞈ chi hk'a peu-eˬ mehˆ k'ai piˇ k'oˆ a ve le. Hk'e k'o, k'oˆ gaˇ ve awˬ chaw awˬ suhˉ a naˍ geh ve maˇ k'awꞈ tawˆ la tuˬ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e le g'a ga piˇ tuˬ ve le, chi hk'e le ve hk'e k'o yawˇ hui htaꞈ ngaˬ hui cuˬ maˇ dawˆ piˇ le, yawˇ hui htaꞈ maˇ taˍ nehˬ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'a lehꞈ nyi mawˬ piˇ tuˬ ve k'oˆ leh, awˬ nyi lonˉ hk'e te pa taw le, dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ awˬ nyi htaˇ law k'o yaˇ ehˉ awˬ pon bon g'a lawˬ piˇ. Nyi law teˇ law k'o hk'e, a naˍ lonˉ awˬ nyi htaˇ law k'o kaꞈ, oˇ teˇ htaˇ law k'o kaꞈ bon ciˉ g'a lawˬ piˇ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi chi ma ve htaꞈ k'awꞈ chi hk'e faˍ laˇ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ.